Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Netizen Aceh patut diacungi jempol setelah grup sebelah yang dibukakan rekeningnya melalui akun Akmal Daud, kini giliran grup Kesatuan Aneuk Nanggroe yang menggalang dana untuk pria berusia 43 tahun ini. Jumlah nominal uang belum diketahui secara pasti, namun Budiman menerima dana dari perwakilan grup yang datang langsung menyambangi kediamannya di Kujang Lhoksukon. Pria yang viral gara-gara kelapa muda ini masih menjadi sorotan netizen. Kepolosan dan gaya apa adanya Budiman selalu membuat netizen ngakak. Berikut tanya jawab tim dengan Budiman. Jadi selama nyoe peue buet? Lôn hari-hari jak u blang. Tapi nyang keu teupa. Padum ureueng péng tu, bro? Nyang keu hana teutu'oh ureueng bi péng sabab bebe jibi, miseue tapatok han teumé buet. Miseue hana tapatok lagèe nyan, miseue lagèe nyan sabe keu na buet. Ha, teuk yue keunoe, yue keudeh, lamban buet na pre buet miseue kutem lagèe nyan. Awaknyan tu asai meurumpok ngon lôn, tanyong-tanyong tu, hai pat na buet. Geutanyoe ilôn ku hana habéh-habéh buet. Nyang keu, ma meunyoe masalah péng ilôn hana kulakèe, hana kulakèe, ya. Jadi, Jadi nyang jawab. Oke, alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Oh, betul. Hai mandum na ibi teuma. Ngon lôn nyan hana masalah. Mai tanyoe minta. Memang hana masalah, berasa baik nak cok lhèe boh, eh? Nyang keu awaknyan hana meu'om dah, oh, bi. Kiban cerita, jen cerita. Keu ilôn hireuen keunoe. Keu lakèe borong peujeuet hana peuborong. Keu lakèe cok mandum peujeuet. Meunoe lôn kujak han kubi. Jadi nyoe, ilôn kon that kujak beuraba lé, takot mi peuék-peuék tahu, keudeh-keudeh tu, ah, masalah. Ayam titi. Angkanya ilôn jinoe ampat, tibak beuraba lé. Hukum dah leh tu. Bang kumé ilôn dari rumoh kumé u keudè. Kuduek bak tangan dalam pang dua boh. Nyang kujô keudè-keudè tu, keudè kuploh, kupeuduek bak seutang. Kupeuduek bak seutang tangan bak usoe bulat lagèe kujô, teuk kutanyong. Hai soe lom nyoe? U muda. Ugai lôn. Asoe göt, ka leupah kupot. Ka troh bunoe padub saboh. Jadi nyang bloe u nyan ureueng pane? Mana ni? Ureueng ramai. Ka watèe lakèe bloe mandum beukah Nabi. Peue tapi teuma tanyoe rencana uroe nyan taneuk meukat siuroe. Taneuk meukat siuroe troh wai ureueng meubloe tu jak lakèe bloe. Cok mandum, uroe baru poh 8. Nyan tapi mandum nyan, tanyoe ho tajak andeuk. Hari jak ka jak tajak u blang. Kan bak blang ka lheueh kupuléh baroe rencana keu ilôn meukat siuroe, uroe nyan. Grup Kana bukanlah grup terbesar medsos di dunia maya. Walaupun keanggotaannya yang hanya kurang lebih 65.000 akun netizen, namun loyalitas dan kepedulian yang tinggi cukup mampu menjadi contoh bagi grup-grup lain yang ada di Aceh. Terima kasih Kana, semoga sumbangan yang menjadi sumber pahala dan rezekinya bertambah, ucapan doa Budiman yang diliput rasa haru. Wah, netizen Aceh semakin berkelas ya. Gunakan sosmed untuk media berbagi, bukan untuk saling bully. Untuk kemajuan anak negeri pastinya. Terima kasih, Kana.